Аҟәа ақалақь Ахадара аҿаԥхьа иқәгылоу адҵа хадақәа ируакуп аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡара. Иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа цоит. Анхарҭа-коммуналтә нхамҩа аусзуҩцәа имҩаԥырго аусурақәа ирылҵшәаны акырџьара ақалақь аҩныҵҟа ԥшшәылеи хкылеи еиуеиԥшым ашәҭқәа еиҭаҳауп. Акаҭран ҿыц ахьықәырҵаз мҩадуқәак рҿықәқәа рҿы аҵлақәа еиҭарҳаит. Ҳәарада, ақалақь арԥшӡара зныкала иузыӡбом. Ишырҳәо еиԥш, Москвагьы иаразнак идмыргылаӡеит. Аха хәыҷы-хәыҷла ауааԥсыра рыбла зыргәырӷьаша арҿыцрақәа есааира иаларгалоит. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубарҭоуп ақалақь апаркқәа рҿы есыҽны арыцқьаратә усурақәа шымҩаԥысуа. Ҳаҳҭнықалақь аԥшаҳәа акәзар, хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи зҭаауа, рыԥсы ахьыршьо ҭыԥуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр инаркны акаҳуажәырҭа «Пингвин» аҟынӡа апальма ҵлақәа еиҭарҳауеит. Иахьагьы аусурақәа цоит. 2019 шықәса рзыҳәан иааганы еиҭаҳаз апальмақәа, Вашингтониа ҳәа изышьҭоу, Аԥсуа драмтеатр аҟынӡа акәын иахьеиҭаҳаз. Убри аҭыԥ инаркны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аҟынӡа ибжьажьны иҟаз хаҳарҭәаарц азыҳәаны ақалақь Ахадара иаархәеит 14 шьапы апальма Вашингтониа еиҭаҳҳаит. Горстройпроект инанагӡеит уи аусурақәа. Уажәы алашарақәа аҟаҵара иаҿуп, егьырҭ апальмақәа рҿы шыҟоу еиԥш. Ҳтәылаҟны иҟоуп еиуеиԥшым апальма ҵлақәа рыхкқәа, аха еиҳа ларҵәара амоуп Вашингтониа. Ари ахкы аклимат анаалар, иахәҭоу ахылаԥшра аҭазар, аура 10 метракгьы еиҳахоит. Ақалақь аҿы иуԥылоит урҭ иреиуоу апальмақәа, убри аҟынтә аклимат анаалоит, ирывагылақәо аҵлақәагьы бзианы ахылаԥшра рымазар, дара-дара еиԥырхагахаӡом. Иара убас ааигәа Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа азааигәара ихҵаз ацҳа, аҭыԥантәи ауааԥсыра агәаҳәарақәа рыцҳа ҳәа изышьҭоу, акәша-мыкәша еиҭаҳан аа-шьапык аџьҵлақәа. Ишҳалшо ала ақалақь арԥшӡара ҳаҿуп. Хәыҷы-хәыҷла иаҳа-иаҳа иацаҳҵалоит, иара ианаамҭоу, аиҭаҳара аамҭа анааилак, еиҭах џьара ҳақалақьуаа рзыҳәан иҿыцу џьарак ҟаҳҵоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Ақалақь арыцқьареи ариаҵәареи, уи иахьаҵанакуа аилыргарақәа рымҩаԥгара ари акоммуналтә маҵзура есыҽнытәи русурахь иаҵанакуеит. Ауааԥсыра рганахьала иҟаҵоу еиҷаҳауа, ацқьара иацклаԥшуа иалагар, имҩаԥго аусқәа еиҳагьы иубарҭахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.